Tua hi phone mang hon, hitia hi Play Store a lut na. Play Store a ilut jou teng ule, hitia hi Zoom apps. Hitia hi Zoom apps ijih uva ihol ding u. Hitia hi Zoom apps tampi hung doh jongle, abona chu i download ding u ahipoi. Hinla hitia hi het ding u chu, hitia Zoom Cloud Meeting. Hitia Zoom Cloud Meeting hi, hichepa hi iki download ding u. Kei a hi aki download tah jeh a chu open kiji ahin, hitia chu eihon ki download, install ikimeh ding u, install imeh jou teng ule back iche ding u, back iche jou teng ule hitia chu direct inga ihon thei lou, ihon thei u ahilou le hitia hi back a kona kihon thei u ahi. Ibol ding u, hitia hi open ibol ding u, ateng le hitia hi join up, sorry, join a meeting, ahilou le sign up, ahilou le sign in, hiche hi hung kipen tin. Hitia hi eihon ipi ibol ding ham tia ahile, account sem ding ihi jeh uva chu, hitia hi sign up. Hiche sign up hi imeh ding u. Sign up imeh jou teng ule, hitia hi date of birth eikipen tin, hitia hi date of birth eihon ikisem ding u. Hitia hi hethei ding u keiman khat, hitin khat mo sem sem in kating. Tua hi, hiche chu imeh jou teng ule, hitia hi account, Gmail, nama Gmail nakijih lut ding. Tua hi keiman Gmail kameh lut ding. Lai hi kamin kajih ding. Tua hi, aban hi continue imeh kit ding u. Next imeh ding u ateng le. Tua hi, hitia hi imu chu ipi ham tile, we send an email to verify your account kiti hin, tua hi email a ilut ding u. Email a ilut jou teng ule, ve leu hen Zoom ma kona app, sorry, message hung kimun tin. Hitia hi activate account kijih in tin, ahilou le anoiya jong hi link kipen tin, hitia hi ilut ding u. Hitia hi ilut teng ule, hitia hi hung kijih in tin, hitia hi are you sign up on behalf of school hung kijih in tin. Hitia hi are you sign up in behalf of school kijih in tin, hitia hi no, lai hi no imeh ding u, teng le continue imeh kit ding u. Continue ibol chai teng ule, hitia hi account ajou a min kijih le phung min kijih chu hung um tan tin. Teng le hitia hi anoiya hi eihon password ikihet thei ding u. Melchihna khat password ikijih ngai u. Hitia hi tua hi continue ibol ding u. Continue imeh ding u. Continue imeh jou teng ule hitia hi email jih ngai tampi hung um in tin, hitia hi imacha jih ngai lou a, skip the step ijih ding u. Aban teng le hitia hi start meeting ti hi imeh kit ding u. Hitia hi start meeting now imeh ding u. Hitia hi ateng le tua hi ajou a chu sign out imeh ding u ahin, tua hi sign in, sign in imeh ngai u ahin. Tua hi, hitia hi ijou a email ijih u chu ijih ding u. Email toh password imeh ding u, ateng le sign in imeh ding u. Tua hi sign in. Connecting hung chen tin, connecting kichai teng le, tua hi chu hi screen hi hung kimun tin, tua hi new meeting, ahilou le join, ahilou le schedule, ahilou le hitia chu chu hi hung kimu ding ahin, nangman join nabol nom ahile join nameh thei. Tua ho kikoi nom uva ahile setting a ilut ding u, hitia hi min hung um in tin, hitia ho basic ilut ding u, hitia ho profile photo ho jong um in tin, profile photo a chu lim choose kibol a, kibol thei, ilut, ikikoi thei u ahi e. Hitia hi eihon account kihon ding u ahi, ti hi chu keiman chomlam pen a kasei nom hin tin, ave jouse chunga Pathen in phatthei boh.